Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah bagi seluruh warga jemaat, dan selamat datang Bapak, Ibu, saudara-saudari yang baru pertama kali beribadah di Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Penekanan Warta Jemaat Rantepao, Minggu tanggal 3 September 2023, yaitu poin nomor 1, dalam rangka memperingati Hari Doa Syukur Alkitab, maka ibadah hari ini, Minggu tanggal 3 September 2023, menggunakan liturgi khusus yang disiapkan oleh Lembaga Alkitab Indonesia atau LAI, atas perhatian dan harap maklum. Poin nomor 16, kebaktian lansia atau usia indah Jemaat Rantepao dilaksanakan pada hari Senin tanggal 4 September 2023 pukul 09.00 WITA di rumah Bapak Musa Tambing atau Papa Aremas, Kelompok 7, samping kantor Lurah Rantepao. Pelayan firman Pendeta David Tiranda, S.Th. Atas perhatian kehadiran para lansia Jemaat Rantepao diucapkan terima kasih. Poin ke-18, penataan bunga dalam ruangan gereja untuk Minggu tanggal 3 September 2023 sampai dengan Minggu 24 September 2023 adalah PWGT Kelompok 1, dikoordinir oleh Koordinator PWGT Kelompok 1. Atas perhatian dan pelayanan PWGT Kelompok 1 diucapkan terima kasih. Poin nomor 19, Komisi Diakonia dan PI Jemaat Rantepao dan Persekutuan Kaum Bapa atau PKB Gereja Toraja Jemaat Rantepao berencana mengunjungi saudara-saudari yang sedang dibina di Lembaga Pemasyarakatan atau Lapas Makale pada hari Sabtu tanggal 9 September 2023. Bila ada warga jemaat yang rindu menyatakan syukur sekaligus tanda kasih berupa alat mandi, mencuci, mi instan, maupun makanan ringan bagi saudara-saudari kita yang sedang mendapatkan pembinaan di Lapas Makale, Komisi Diakonia dan PI Jemaat Rantepao dan Persekutuan Kaum Bapa atau PKB Gereja Toraja Jemaat Rantepao memberi kesempatan menyampaikannya ke tata usaha gereja mulai besok Senin tanggal 4 September 2023 sampai hari Jumat tanggal 8 September 2023. Mohon dukungan doa warga jemaat. Atas perhatian dan partisipasinya kami mengucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Poin nomor 20, ibadah pengucapan syukur tahunan Gereja Toraja Jemaat Rantepao dilaksanakan pada akhir bulan September 2023. Dalam rangkaian ibadah tersebut akan dilaksanakan pelayanan baptisan kudus anak. Bagi warga Jemaat Rantepao yang ingin membaptiskan anaknya, disilahkan mendaftar di kantor Jemaat Rantepao setiap hari kerja dengan membawa fotokopi akte kelahiran. Atas perhatian dari warga Jemaat Rantepao diucapkan terima kasih, Tuhan memberkati. Poin nomor 21, ibadah penghiburan dalam rangka pemakaman almarhumah Nenek Marto, orang tua dari Bapak Set Toriki atau mertua dari Ibu Ida Nan Lauda, anggota Jemaat Rantepao kelompok pelayanan 1B, pada hari Senin tanggal 4 September 2023 pukul 17 WITA atau jam 5 sore di Sa'dan, dilayani oleh Majelis Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Atas perhatian dan kehadiran warga Jemaat Rantepao untuk kehadiran keluarga yang berduka cita, segenap Majelis Gereja dan warga Jemaat Rantepao mengucapkan rasa duka yang mendalam atas meninggalnya Nenek Marto. Tuhan menghibur segenap keluarga yang ditinggalkan. Nomor 22, poin 22, pelayanan peneguhan sidi kepada Saudari Frisutrio, anak dari Bapak Petrus Kala dan Ibu Damaris, dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 17 September 2023 dalam kebaktian Jemaat Rantepao pukul 16.00 WITA di Gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Mohon dukungan doa warga Jemaat Rantepao. Poin nomor 23, pelajaran kelas katekisasi untuk calon sidi Jemaat Rantepao dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 9 September 2023 pukul 16.00 WITA di Kampus 3 UKI Toraja. Atas perhatian dan kehadiran peserta kelas katekisasi diucapkan terima kasih. Poin nomor 24, pundi khusus atau pundi 4 pada hari ini, Minggu tanggal 3 September 2023, diperuntukkan kepada Lembaga Alkitab Indonesia atau LAI dalam ibadah Jemaat Rantepao pukul 06.00, 09.00, 16.00 dan 18.30 WITA. Atas dukungan dan partisipasi warga Jemaat Rantepao diucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Poin nomor 25, informasi penerimaan dana pembangunan gedung pelayanan Jemaat Rantepao pada minggu keempat tanggal 27 Agustus 2023 sampai dengan tanggal 2 September 2023. Silakan Bapak Ibu melihat dalam warta jemaat. Poin nomor 26, 1, analisa kebutuhan material beton tahap 2, lihat dalam warta jemaat. 2, terima kasih kepada Bapak Ibu yang telah memberi persembahan berupa bahan material untuk pembangunan gedung pelayanan Jemaat Rantepao tahap 2. Lihat dalam warta jemaat. Poin nomor 27, laporan pekerjaan panitia pembangunan gedung pelayanan Jemaat Rantepao. 1, laporan realisasi progres fisik periode minggu keempat tanggal 26 Agustus 2023 sampai dengan tanggal 2 September 2023 adalah 80,83% untuk pekerjaan tahap 1, pondasi, tambah sloof, tambah pedestal, kolom pedestal, sama dengan 45,76%, kolom rangka baja, tambah balok rangka baja, tambah rangka atap, tambah atap, sama dengan 35,07%. 2, laporan realisasi progres fisik periode Minggu 26 Agustus 2023 sampai dengan tanggal 2 September 2023 adalah 84,40% untuk pekerjaan tahap 2, pekerjaan pembesian dan plat lantai, plat lantai 2, tambah plat lantai 1. Poin nomor 28, himbauan. 1, disampaikan kepada koordinator kelompok dan ketua-ketua OIG bahwa informasi yang akan dimasukkan dalam warta jemaat agar disampaikan kepada tata usaha paling lambat hari Jumat. 2, jika ada bapak ibu, saudara-saudari, dan anak-anak yang berulang tahun dan tidak tertulis atau salah tanggal dalam warta jemaat, mohon diinformasikan kepada tata usaha Jemaat Rantepao. 3, Jika ada kekeliruan, kesalahan dalam penulisan pengetikan dalam warta ini, kami mohon warga jemaat dapat memaklumi. Empat, dimohon pengertian dan perhatian dari warga jemaat agar tidak mengaktifkan HP dan tetap menjaga ketertiban pada saat kebaktian berlangsung. Lima, demikian menjaga kebersihan gedung gereja dan untuk kenyamanan beribadah, maka diharapkan perhatian warga jemaat terhadap hal-hal tidak membuang gula-gula karet dan sejenisnya ke dalam ruangan gedung gereja, tidak membuang tisu, bungkus kue, bungkus gula-gula dalam ruangan gedung gereja. Atas perhatian dan kerja sama yang baik, diucapkan terima kasih. Informasi jemaat dan informasi-informasi lainnya dan lebih lengkap, silakan Bapak, Ibu, dan saudara-saudari membaca di dalam warta jemaat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Kurre, kurre sumanga'na langngan Puang di Matua. Pole, pole, pole parayanna rekke Kapenombanta. Iamo Puang tallu sangbua bannang, dipentionganni sukaran alukna, dipelalundunni sangka' makaraengna. Menggaronto'i lan Yesu Kristus. Kurre sumanga'na inde allo masero pindan, pole parayanna inde kulla' mabase bulaan. Iamo allo nabassei suru' Puang di Matua. Kulla' napandanni sara'ka' Kapenomban, tanii umpakala'bi' To Tumampata, la umpakaraya kamalimbangunanna Yesu Kristus. Manassa memangngan tu pa'kamasena sia pa'kaboro'na. La'bi'raka tu diona Sura' Madatu, tu mendadi ianan dinii untandai mintu' penggauranna sia pa'poraianna. Lan allo Minggu iate, pada-padaki' ungkurre sumanga' tu diona Sura' Madatu, Bulan Doa Syukur Alkitab 2023. Tu ma'din napa'kamasean Puang Matua, lan buda-buda basa, sae lako basa Toraya. Maimokomi anta tukku menomba, anta pengerangi gamaranna, sia umpakendek oni ballo lan misa' kada pa'nannungan. Melada' unninaa dio Puang Matua. Tabendan sola nasang. Dio ren tu Puang. Menomba. pa'tunduanta, umpotete sanganna Puang, tu mangka umpadadi langi' sola lino. Narampoimorokomi kamaturu-turuan sia kamamasean dio mai Puang Matua Ambe', sia dio mai Yesu Kristus, Puangta, lan panganta'na Penaa Masallo'. Urrampoi duka kalemi. Tatuara' dio olona Puang Matua, mangaku kumba sia unnando kareba kamasokananna. Kombongan tu pada-pada dipakaboro' lan Yesu Kristus. Lan te kamenombanta attu totemo, maikomi tarampo situru' ba'teng maluangan tuara' unnaku dosa dio olona Puang Matua. Inang manassa to madosa sia to kasalangkan lako kalemi, o Puang e. Kamaseikan, o Puang. Tarimannikan, masekan Puang. Ullendu'i pa'tangngaran sia pa'inaangki lako kalemi, o Puang e. Kamaseikan Puang. Tarimannikan, masekan Puang. Ombo' duka lan buangan kada sia penggauranki lako kalemi, o Puang e. Kamaseikan Puang. Tarimannikan, masekan Puang. Lako kamu mintu' tu rampo tuara' unnaku dosa sia kasalan lan kapenassanan, kareba kamasokanan dio mai Puang Matua dipamanassa susi sule. Inde sia tu kadanna Puangna mintu' ma'dandan maritik, Kapenombanna to Israel, nakua: Pemeloi tu mintu' lalammi sia penggaurammi, angku paunnisung marampa'komi lan tondok iate. Salangku dipagarri' lan manna rarana Yesu, mole sia matoto'mo lan manna rarana Yesu. O rarana Puangku, umbasei salaku, dipamaseromo lan manna rarana Yesu. Peturona katuoan ba'ru. Apa memboko' tu Yesu, anna kua lako Petrus: Pallaiko lako boko'ku, e deata buletuk. Ikomo misa' tu la untumangana'. Belanna tangia diona Puang Matua moi naa-naa, sangadinna diona tolino. La umbasaki' Pa'pudian 26, angka 1 sae lako angka 8, la dibasa sisonda-sonda. Pa'pudian 26, angka 1 sae lako angka 8. Kadanna Puang, passambayangna to masallo' langngan Puang Matua, pa'pudianna Daud. O Puang, sanda tongannina'. Jemaat. Penaa lolang malolomo', sia lantukna' ungkanappa'i Puang. Sudina', o Puang, sia sandakna'. Sia sudi tu ba'tengku sia penaangku. Belanna iatu kamasokanammi dio bang lindoku. Sia tontongna' lolang lan kamanapparammi. Tae' kusanga koran len to leko' penaanna. Sia tae' kusiayoka len to belo puduk. Kukabiri' tu kombonganna to umpogau' kakadakean. Sia tae' kusanga koran to mekaluk. Kubasai tu limangku tanda tasikku masero pindan. Kumane ullilingi inan pemalarammi, o Puang. Angku pa'perangianni pa'pudi-pudian. Sia unnulelean mintu' penggauran kalle-kalleammi. O Puang, kukamali' tu inan banuammi. Sia inan nanii kamala'birammi. Amin. La tontongna' umpudi mamasena Puang, kamakarituttuammi kupalolang bang. Landa' sae lako disi turan-turananni. Tang tore bang mibangun tu kadatuammi. Tang lelu tu angganna kamakarimmanni. Te langi' tang diberu mintu' pangallukmi. Tapasakka' kada la dibasa, iamotu lan mai Katassuran 3, angka bunga'na sae lako 15, Roma 12, angka 9 sae lako 21, na Matius 16, angka 21 sae lako 28. Keluaran 3 ayat 1 sampai 15, Roma 12 ayat 9 sampai 21, dan Matius 16 ayat 21 sampai 28. Ta massambayang. O Puang, kipakala'bi'komi lan te allo mipatorro madatu, allo mibassei suru', allo Minggu. Mianta'mokanni lan te sangminggu masainna, mitaranak lan katuoangki, sia mirondong lan lu pengkarangangki, na totemo lan te allo katorroan kinii melayo, mipamolei tu bo'yo'ki, kumua angki tento langkan maega, unnappa' kamatotoran, belanna Kamu Puang Matua tu rondongkanni. la miongannikanni kuasa kamala'birammi. Sia la mipassakkekanni lan te kamenomban, angki pangke'komi, sia kirangi tu diona kada maseromi la kibasa lan mai Sura' Madatu. Pasitoyangkanni mintu'na bala' sesanda kadake sakkalangan-sakkalangan, la kinii umpahangi sia umbattunanni inde kadammi. La mirondong duka tu sangsiulurangki, tu menomba totemo umba-umba nanii. Iami ma'jorendo Puang Matua, narrangikanni kuasa Penaa Masallo'mi. Anna masero kitiro tu diona lalammi, kipahang melo tu diona passanga penaammi. Ma'kadamokomi lako kaleki, o Puang, belanna sakka'mokanni la umbasa sia urrangi inde kadammi, lan Puang Yesu pela'bakki massambayang. Amin. Salama' melambi' lako kita sola nasang. Bunga' kadanNa Puang Matua, tu diala lan mai Katassuran pasala' 3 aya' 1 sae lako 15. Nakua tu kadanNa Puang Matua, Iatu Musa ullai bembe' sia dombana Yitro, matusanna, tominaa dio Midian. Den pissan tonna baai tu bembe' sia dombana ullendui padang pangallaran, rampomi lako buntunNa Puang Matua disanga Horeb. Umpaombo'mi kalena tu malaeka'Na Puang, susi dukku api lan duri sangkombong. Mangngami untiroi to' duri ma'lana-lana, apa tae' nakandei api. Natangnga'mi Musa lan penaanna la male lako untiroi tu apa kalle-kallean iato. Ma'apai natae' namampu tu to' duri iato. Iatonna tiroi Puang tu Musa la sae untiroi, metambami Puang Matua lako lan mai to' duri iato, nakua, "E Musa, Musa!" Mebalimi nakua, "Iyo, Puang." Ma'kadami Puang lako, nakua, "Da' mureke'i mai, alai tu sepatummu, belanna iatu munii bendan padang maindan." Sia nakua dukapa, "Akumo te tu Kapenombanna ambe'mu, iamotu Kapenombanna Abraham, sia Kapenombanna Ishak, sia Kapenombanna Yakub." Nabungku'mi Musa tu lindona, belanna mataku' untiro Puang Matua. Ma'kadami tu Puang, nakua, "Kutiro tonganmo tu kamandasan rampo lako taungKu dio Mesir, sia Kurangimo sarrona napobua mintu' bandoro' masarrangna, sia Kuissan tonganmo tu mintu' kamaparrisanna. Iamoto Kusonglo' la urrampa'mi lan mai kuasanna to Mesir, solanni tassu' lan mai tondok iate lako misa' tondok melo sia kalua', iamotu misa' tondok sebo pangandu'na sia tani enoan, tu napotondok to Kanaan sia to Het, sia to Amori, sia to Feris, sia to Hewi, na to Yebus. Tonganna iatu sarrona to Israel rampomo lako oloKu, sia Kutiromo tu pa'pakario-rio nagauran to Mesir tau iato mai. Iamoto maimoko angKusuako male mennolo lako Firaun, ammu solanni sun lan mai tondok Mesir tu taungKu iamotu to Israel. Ma'kadami tu Musa lako Puang Matua, nakua, Tau apara' te angku la umpennoloi Firaun sia ussolan to Israel tassu' lan mai tondok Mesir? Ma'kadami Puang Matua, nakua, Inang la Kurondongko, sia iamote tu la dadi misa' tanda lako kalemu, kumua Aku ussuako. Iammu solanni tassu' tu bangsa iato lan mai Mesir, la menombakomi langngan Puang Matua dao tanete iate. Ma'kadami tu Musa lako Puang Matua, nakua, Iake rampona' lako to Israel, angku ma'kada lako kumua Aku te nasua Kapenombanna nene' to dolomi, sae lako kalemi. Anna mekutana tu tau iato mai, nakua, Mindara sanganna? Na apa la kupebalian lako kalena? Ma'kadami tu Puang Matua lako Musa, nakua, Aku den tu inang denna'. Sia nakuapa, Susite tu la mupokada lako to Israel, kumua Aku den tu ussuana' sae lako kalemi. Ma'kadami tu Puang Matua lako Musa, nakua, Susimo la mupokada lako to Israel, kumua, Iatu Puang Kapenomban nene' to dolomi, iamo Kapenombanna Abraham, Ishak, na Yakub, ussuana' sae lako kalemi, sia nakua, Iamote tu sangangKu tontong sae lakona, sia sanga iamote tu misiosso'i la ussa'bu'na'. Rampo kadanNa Puang Matua. Kurre sumanga'. Kombongan sallo'na Puang, pa'basanta ma'penduan lan mai Roma pasala' 12, angka 9 sae lako angka 21. Roma pasala' 12, angka 9 sae lako angka 21. KadanNa Puang, pa'pakilala diona kasialamasean lan katuoan ba'ru. Iatu kasialamasean pesiolananni kamalamburan, kagi'gi'i tu kadakena, la'ka' lakokomi melona. Lan kasialamaseammi sangsiulurammi, pantan la sipakaboro'komi sia da' mididoloi sipekataberan. Da' milangga' lan sara'mi, peparukki tu penaammi, mengkaola lakokomi lako Puang. Sende'komi diona rannummi, ma'tan penaakomi lan kamaparrisan, sia batta' lan kapassambayangan. Rokkoi tu kakuranganna to masallo', sia matinuru'komi untoratu tau. Palakuanni kamauparan tu to umpakario-riokomi. Palakuanni kamauparan sia da' mitampakki ropu tau. Pada parannukomi to parannu, sia pada tumangi'komi to tumangi'. Sisainginakomi solami, da' ammi kabari'i apa madoan. Sangadinna sikadama'komi to bittik, da' misanga kalemi manarang. Da' mipasiipa'kan kakadekean lako misa' duka tau. Karitutui tu kameloan dio tingayona tau. Iake ma'dinni padammi pabelammi, la sikadama'komi tau. E pa'kaboro'ku, da' anna kamu kalena ma'pasibalaran, sangadinna nakampai kasengkeanNa Puang Matua. Belanna den disura' kumua, Aku umpoissanni tu pepa'kan, Akumote tu la umpa'pa'kanni kadanNa Puang. Sangadinna, iake tang dia'i tu to ungkabiri'ko, benni kande. Iake ma'rangi, pairu'i. Belanna iake mupogau'i susito, butung to ruaya mutopporanni dao ulunna. Da anna taloiko kakadakean, sangadinna taloi tu kakadakean diona kameloan. Amin, kadanna Puang. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kareba kaparannuan natonoranni Matius pasala 16 aya' 21 sae lako 28. Bunga'na Puang Yesu umpa'peissanan kamaparrisanna. Randuk tonna iato napa'peissanammi Yesu lako anak gurunna kumua, sipatu la lao lako Yerusalem, anna perasai buda pa'ri' dio mai pekaamberan sia dio mai pangulu tominaa sia pandita sura'. Naurunganni dipatei, na dipamalimbangun sule tonna allo ma'pentallun. Natambai misami Petrus, naparandukki unta'tanni nakua, napamambela-bela ia Puang Matua, to Puang. Tae' maro ianna la dadi lako kalemi tu iannato. Apa memboko' tu Yesu, anna kua lako Petrus, pallaiko lako boko'ku, e deata buletuk. Ikomo misa' tu la untumangana'. Belanna tangia diona Puang Matua muinana sangadinna diona tolino. Tonna iato nakuami Yesu lako anak gurunna, iake denni tau la morai undi urrundu'na, la ussa'biangan kalena, sia la unnendekan kayu pea'ta'na, na undi urrundu'na. Belanna minda-minda la morai ungkarinnai katuoanna, iamo la kapa'dean katuoan. Apa minda-minda tu kapa'dean katuoan tu belanna Aku, iamo la ungkabu'tui katuoan. Belanna apara la napomaupa' tau? Moi nassangi te lino, apa karugian deatanna? Ba'tu apara tu sipatu la nasorong tau, la nasondan deatanna? Belanna iatu Anak rampan dilino, la sae nakabu' kamala'biranna Ambe'na naturu' mintu' malaeka'na. Anna tu iato pantan la napapakkanni lako tau sitinaya penggauranna. Tonganna tongan kukua mati', den ba'tu pira-pira tu to ke'de' indete, tu tae' nala sikita kamatean, ke tae'pi nakitai tu Anak rampan dilino, sae umpotoding kamala'biran tanda kadatuanna. Amin. Kadanna Puang. Haleluya, kada balo la Selamat pagi. Apa kareba? Mbai buda tae' napahang bahasa Toraya le. Kutiro-tiro te tu lindo-lindo den tu tingkurru lindona tu rangi bahasa Toraya. Memang na abi mammi' mo lidata ma'bahasa Indonesia jadi. Hari ini hari Alkitab ya. Jadi cocok te tema te dipasitinaya kadanna Puang Matua tu katuoanta. Melada' unninaa diona Puang Matua. Belajar memikirkan yang dipikirkan Allah. Itu dalam bahasa Indonesianya. Na den pekutana kumua, bagaimana mungkin manusia memikirkan yang Allah pikirkan? Te kita sama kutu malotong dio pentirona Puang Matua. Talai tangngaran tu Puang Matua. Kutangnga-tangnga tu bagaimana mungkin ya? Kita memikirkan yang dipikirkan Allah. Apa anni basa to kada nina, to apa-apa basan nina. Tabiasan tangnga-tangnga lan katuoanta, o inang susi pale tora to. Nakua lan Pa'pudian 8, apa todara tu tolino. To. Apa todara tu tolino. Battuananna kumua belanna Puang Matua ri, na keangga' te torro tolino. Belanna Puang Matua ri tasusi te. Ianna dirangi melo tu apa dibasang ina, susina tema, melada' unninaa diona Puang Matua, maleso. Nasanga solaki la mingken matajang, to? Dinana diona Puang Matua. Bisa bangngi dipokada kumua, yang tama-sama anna dadi situru' pa'poraianna Puang Matua. Biasa tarangi le. Karena massambayang toki anu, anna dadi situru' pa'poraianna Puang Matua. Susi mo to tu nasanga. Dinana tu susinna nakamorai Puang Matua. Pa'poraianna Puang Matua. Ba'tu dikua, ada'ikanni untandai lalanmi, o Puang. Ada'ikanni untandai kadammi. Ada'ikanni untandai sura' madatu. Iamoto na dipiura', dipelalan, ditafsir. Ditafsir itu dipiura'. Bukan ditaksir. Ditafsir itu dipiura'. Apara nasanga Puang Matua? Ba'tu dikua, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi do suruga, umbani to. Doa Bapa Kami le. Lan doa Bapa Kami. Ya. Anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi do suruga, dipasiolanan. Katuoan lan te suruga, katuoan lan te lino, dipasiolanan katuoan do suruga. Sebenarnya itu teologi itu. Teologi. Bagaimana menselaraskan kehidupan di dunia dengan kehidupan surga. Kehidupan surga tentu dipelada'i lan mai Alkitab, lan mai sura' madatu. Dipasiolanan. Tangnga'ta tu kadanna Puang Matua. O, la'bi matajang ke susi ta ole. Dipasiolangan tangnga'ta tu kadanna Puang Matua. Nah. Maleso tema. Lan Pa'pudian 26 nina, passambayanganna Datu Daud kumua, natandai Puang Matua sia nasanda tonganni. O Puang, o, sanda tonganni na. Ya. Dio bang lindoku tu kamasokananna Puang. Sudi tu ba'tengku sia penaangku. Ini kan kehidupan orang yang mau hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Datu Daud. Ba'tu lan mai Katassuran tu Musa nin ale. Katassuran pasala' 3. Tanan penaanna Puang Matua, pangarekenanna Puang Matua, rencanana Puang Matua, ba'tu rancangan Tuhan, naisua tu Musa la ullendokan to Israel ba'tu taunna Puang Matua dio mai tondok Mesir. Di rencana penyelamatan Allah, ini rencana penyelamatan Allah. Lalu Musa diutus. Musa diutus. Mula-mula Musa tidak dapat menyesuaikan diri. Nakuanina, tau apara' te? Na kula lo sitammu Firaun, kula lendokan to Israel dio mai tondok Mesir. Tau apara' aku dikka' te? To mangkambi'na. To mangkambi'na bembe'na sia dombana matusangku Yitro to. Di Jazirah Arab. Tau apara' te? Panakua Puang Matua, aku rondongko. Aku rondongko. Nakuami, anna ke lona aku to Israel na mekutana, nakua, na minda sangana, minda suako? Minda sangana tu suako? Napomo la kupebalian. Kuanni, aku den, inang denna. Nah, itu toh. Bahasa Toraya toh. Bahasa Indonesia, aku ada yang aku ada. Nah, itu Allah. Aku ada yang aku ada. Dia memang Allah yang kekal. Lan Kadompo lako dio Wahyu, dio mai Yohane, nakua, aku Alfa dan Omega. Kekal. Jadi aku den tu inang denna. Aku ada yang aku ada. Iamo tonna dalam bahasa sononya, bahasa Ibrani ditulis Yahweh. Allah yang hidup, Allah yang bertindak dalam sejarah, Allah yang menyelamatkan. Berbeda dengan berhala, punya mata tidak melihat, punya telinga tidak mendengar, punya mulut tidak bicara, punya kaki tidak berjalan. Tapi Allah Israel itu, Allah yang kita sembah dalam Kristus itu Allah yang hidup, bertindak. Dia juga marah, murka. Dalam Roma 12, ini nasihat-nasihat supaya kita hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Dipasiolanan katuoanta tu pa'poraianna Puang Matua. Buda nasihat dio mai to. Buda pa'pakilala dio mai to. Kumua anta melada' umparinai sia umpogau'i tu diona passanga penaanna Puang Matua. Ianna tang dia tu ualimmi, benni kande. Oh, ianna tolino susia to le. Yang biasa sehari-hari di dalam dunia itu biasa itu. Musuh itu. Kabiri'i. Kambei. Iali to. Lawanni. Tapi passanga penaanna Puang Matua apa yang nakua? Kasihilah musuhmu. Ianna tang dia benni kande, ianna ma'ra benni uai. Lain sama sekali. Itu yang sebenarnya kasih. Sangsiuluran lan Puang Yesu pela'bak. Na apai tamelada' unninanai diona Puang Matua. Tidak cukup hanya sekali. Tidak cukup sekali kita hanya mendengarkan lalu selesai. Tang la isangopa raka to? Tidak. Sama dengan berita jemaat, ya. Biasa tasanga tapokadami pissan, tasanga nangkamo, tidak. Di apa? Diulang, di apa? Dipakaleso to, dipamata'tak supaya orang paham. Ianna kua nangka diumumkan dio gereja, tang la tandio pika jemaat, tidak. Ianna sule dako' to, te omo nakilai sila ko banuanna. Susi aku. Kurangi mo berita jemaat, apa sia ko banua kua, mbo maka to berita jemaat nina to, didaka' omo sule. Te omo nikilalai. Mane, Ke mane pissanni. Iamo tonna musti ia ditole-tole. Makin diulang, makin dikuasai, makin menjadi bagian dari hidup kita. Makin sering kita mendengarkan firman Allah dan melakukannya, makin menjadi bagian dari hidup kita. Menduku'mo lan kaleta to. Spontanitas bang ke, tolong tu tau ke masussai to. Spontanitas, tidak perlu disuruh. Anna den tau tobang, spontanitas ki lo nangkaranni. Tidak perlu lagi disuruh. Lo pokok nangkaran itu jo. Tidak. Ianna dikua na tae' kami suaki. Tidak. Sudah menjadi bagian dari hidup orang percaya untuk hidup sesuai dengan kehendak Allah karena selalu berulang. Susi mangasiala mai kitab Ulangan to ale. Ajarkanlah firman Allah kepada anak-anakmu. Berulang-ulang. Yang penting sanga sura' pa'tole, diulang. Supaya nikanassai, nikilalai, nipogau'. Itulah kitab Ulangan. Hampir diulang semua yang telah disampaikan. Ya, tuoki melada' tidak cukup hanya sekali. Ma'penduanna, biasa senga' bang tu pa'tangngaranta, niatu nasanganna Puang Matua. Iamo tonna pembudaki umpasala Puang Matua. Misalnya, Allah tidak adil, toh? Masa aku madiki mapa'dik? Na aku pa makario-rio. Allah tidak adil, kan pembuda susi tau susi ale. Pembuda tarangi to nakua Allah tidak adil. Pasalaki Puang Matua. Den cerita, pembuda matarangi te. Denna de to mengkarang dio pa'lakna. Muane lappuk, pa susi-susi Petrus. Ianna ma'kada sumadang-badang bang. Tae' natiroi, nasodi lette'na tu lau. Tobang. Mekatia. Pepayu. Inno lau tinde lan tobangan ana sanggang. Nangka tolo melayo jo garonto' kamiri. Mamma'-mamma' jadi ena. Ma'tangnga'-tangnga'. Napi to Puang Matua. Na ia tinde lau bittik ri batangna kapo'dak buanna. Iate kamiri kapo'dak, onna bittik ri buanna. Ma'tangnga'-tangnga' tobang kamiri nala'pakki domi tu pudukna. Kirara pudukna. Pepayu, to. Heh. Heh. Kitora nala'pakki domi te. Mane ri sadar kuma, oh, iyo le, kenapa inna bua lau te la'pakki pulukku domai. Mangkana akunna. Meja mutarangi te ele. Apalagi pa'parancan tantu. Natanda liu moto. Itu karena orang suka menyalahkan Allah. Napakilalai pengalamanna. Pengalaman-pengalaman sering menyadarkan kita bahwa manassa nang kuasa Puang Matua. Tasanga mapa'diki dolo. Kumoe salamo te langku te apa buaraka. Oh, undinna. Oh, tongammo. Kusanga kudikka duri, onna bungai pale tassu lan mai tinde kaktus to. Tasanga kumoe la sanggamo. Tapi, oh, natassui pale mellong na jong me. Itu rencana Allah. Kadang-kadang Allah merencanakan untuk membahagiakan umatnya melalui berbagai penderitaan. Melalui berbagai badai. Jadi, sadar miki kumua, nang dennia tu Puang Matua makuasa, na iatu lalang katuoanta, la tapasiolanan. pa'poraianna. Jadi musti tatangnga' kumua nang kuasa tu Puang Matua unnatoro'i tu mintu'na. Rancangan Tuhan itu baik untuk manusia. Dalam Yeremia 29 ayat 11, "Aku tahu rancangan yang ada padaku, bahwa rancanganku adalah rancangan damai sejahtera untuk kamu." Biasa nakuangki' anakta nakua, "Papa tidak benar, mama tidak benar, mama tidak adil." Tapi dia tidak tahu bahwa rancangan orang tua itu selalu untuk mensejahterakan anaknya. Ia manna lan tangnga'na kita to matuanna, umba nakuanna melo tinna anakku. Na tae' na bisa melo ke la no'ko' bangi nakumande, lai tala apa, di apa, overprotective le. Tu mengke dikua ada, mengke dikua ada. Lalu nanti dia tidak bisa mengatasi masalahnya. Biarkan dia. Ianna tae' na bisa tolong kalena, maneri kita menolong. Selama dia bisa menolong diri sendiri, biarkan dia. Ini soal pendidikan. Susi duka to tu Petrus. Tonna mangka mangaku jo Kaisaria Filipi. Nakua Petrus, "Apa nasanganna tau?" Oh, budami tu nakua, nakua tau, oh, Yohane Pa'dio' tu tuomo sule, Elia, Yeremia, sia salah seorang jo mintu' nabi. Tu nangkamo to mate nasang to. Pakamu? Nah, ana' gurunna mate. Nangga'i bai lako Kaisaria Filipi bagian utara Israel. Supaya tenang. Saba' mandapi' mo la nimpokadai te tabasanna. Te kumua ko la maparri' tau tu Mesias. Toke' Petrus nakua, "Engkau adalah Mesias, Anak Allah yang hidup." 100% benar. Bukan manusia yang menyatakan kepadamu, tetapi Bapakku di surga. Maupa'ko ke Simon bin Yunus, belanna tangia mentolino nampokadangko sangadinna Ambe'ku do suruga. Petrus berbahagia karena bukan manusia yang menyatakan, mengenai Bapa. Ianta mangaku Puang Yesus Juru Selamat, itu pekerjaan Roh Kudus. Tangia pengkaranganna tolino. Ianna pengkaranganna tolino, ntaloi bambanna mukkun. Iate kombongan, te gereja, pengkaranganna Puang Matua. Ianna tangnga' tolino tala dadio kate bangunan lo. To. Tapi ianna pengkaranganna Puang Matua. Undi takui dako' manasamo. Tang dilambi' itu tangnga'na Puang Matua. Pangarekenta nang sisala pangarekenna Puang Matua. Naranduk monde to, nanimpokadi Puang Yesu kumua, la male lako Yerusalem, na dipakario-rio, dipepa'di' dio mai pekaamberan, pangulu tominaa, pandita sura' dio Yerusalem. Dipatei, na dipamalimbangun tonna allo ma'pentallun. Napokada dolo Puang Yesu. Mala nipokadamo lan pepasan dolo, misalnya Yesaya 53. Bahwa Mesias harus menderita. Tapi tae' ia napahangi tau. Nasanga bangngi to kumua ianna sae tu Mesias, la nasabui to mintu' musunna, ialinna. Itu paham Yahudi. Tae' ia na mungkin tu Mesias la menderita. Iamoto na biasa nakua Puang Yesu lako ana' gurunna, "Da' milo umpokadanni lako misa' duka tau bahwa aku Mesias." Naapai? Supaya jangan orang salah paham. Ada saatnya nanti. Supaya jangan orang salah paham. Ia tonna pokadai Puang Yesu kumua la maparri', la ipatei, na malimbangun tonna allo ma'pentallu, natoi Petrus. Ianna pelalan bai buda tau nala tambai misai Petrus lako boko'. Lakuani, "Da' malo nadadi lako kamu to, Puang." To? Petrus. Butung nata'tang Petrus. Seakan-akan Petrus katakan, "Kamu salah. Tidak boleh begitu." Biasa duka ki susi to, le. Ianna pokadamo kamateanna tomatuanta le. Mandappi'mo dikka' kamateanna, napokadai kumua la matemo' te pia sipakaboro'. Ah, da' maro itu mama. Da' maro itu bapa'. Tae' na la dadi to, tae'mi la mate. Biasa susiki' to le. Tae' tabenni kesempatan unsiapkan kalena untingoi kamatean. Den sangmaneku mandappi'mo kamateanna kutandaimo. Kulao lako. Kua paraka lan tangnga'mu tu. Ianna tunuan da' mutangnga'i tu. Pa, umba la mukua masussa. La maleko sitiro Puangmu, mula masussa. Ia tonna kuami anna tae' maro kumataku' mate. Ia, ia to. Lako sitarumo Puangmu mula utama sambayangmo. Bai masiang to matemo. Ida'na digagai. Inna ta'tan Petrus, nakarui lako boko'na, nakua napamambela-belai Puang Matua to jomai kalemi. Apa nakua Petrus? Apa nakua Puang Yesu? Pallaiko lako boko'ku, eh deata buletuk. Usitonna do buntu lako sumarambangko, eh deata buletuk. Belanna ikomo tu la untumangna. Ya, Petrus belum mengerti rencana Allah. Oh, ya, suleomi ke lako tema te. Petrus belum mengerti rencana Allah. Tuomira Puang Yesu mella'an to mate, mane pahang ana' gurunna. Bahwa memang Mesias harus menderita. Bahwa itu memang rencana Allah. Rencana Allah supaya menyelamatkan dunia ini, menyelamatkan manusia. Harus ada yang korban. Denpi rara. Namane sidamei Puang Matua tu tolino. Denpi rara. Darah perdamaian. Yang penting dikua darah perdamaian. Raja damai. Darah perjanjian. Ianna lan bahasa Ibrani, kalau kita berjanji atau membuat perjanjian disanga karat berit. Si bahasa Toraya le, dikarra le. Dipotong. Den binatang dipotong. Pak. Den rarana. Minda untengkei te basse, la susi te olo'-olo' iate, dipatei. Oh, sumpah le. Abraham berjanji dengan Allah. Puang Yesu tu mate lan alla'ta sibasseki Puang Matua. Darah perjanjian. Ma'apa sikaelo. Iamoto ianta tuo situru' kadanna Puang Matua. Tuoki susi to unturu' Puang Yesu. Ko iato nasehat lan Petrus, lan anu, Roma nina to. Kamasei tu walimu. Tolong itu padamu ma'rupa tau, sikamaseangkomi. Buda, la'bi 10, kureke-reke la'bi 10. Napatarru'i Puang Yesu kumua, iake denni tau morai urrundu'na, ussa'biangan kalena, undendekan kayu pia'ta'na, na undi urrundu'na. Ussa'biangan kalena artinya menyangkal diri. Kita ini banyak kali kita menyangkal diri. Kita mau marah, kita mau apa, la sengkeki, la mangeaki. Sudaki dikua, ha, to saraniki. To sarani na te. To ma'patongan na te. Menyangkal diri. Ussa'biangan kale. Unnendekan kayu pia'ta, ianna den masussa tatingoi, buarka. Iamo kayu pia'ta to. Tapi itu juga sekaligus menguatkan kita, le. Tapi sekaligus menguatkan kita. Kita tahan dalam penderitaan. Kita tahan dalam cobaan. Menjadi kita hebat, mampu. Ianna den masalah-masalah, kita biasa senyum. Ianna masalah-masalah bitti' na to sarani, senyum saja menghadapi. Anna ta anu, iamo na ta tabelami tu masalah, nakua Puang Matua, oh, bagiangku mo to. Bagiannamo Puang Matua ke tae' mitabelai. Nah, undi urrundu' Puang Yesu. Saudara-saudara, la takanassai kumua, iatu tanan penaanna Puang Matua, la napomaupa' tolino. Iamoto tatontong melada' sia massambayang umpalaku kakinaan, kebijaksanaan. La tatiro jomai passangan penaanna Puang Matua, apara nasanga Puang Matua te. Iake langki' katuoan mabanda', masalah ekonomi, masalah penyakit, masalah kesusahan, masalah-masalah yang lain. Takua, "O Puang, tunduina', apara passanga penaammi te. Bai miada'ina' sabara', miada'ina' mengkatoba' sisina." Mungkin ada rencana Allah. Atau juga menyangkut pendidikan anak, jodoh, to tae' jamanna. Biasa ke massambayang ke anu kumua, mungkin ada rencana Allah yang lebih baik. Ianna melamar na tae' nitarima, dikua sabarako, mungkin ada rencana Tuhan yang lebih baik. Atau yang sesuai dengan kehidupanmu. Iamoto na tae'mo tamora ibang pasala Puang Matua le. Tatingoi ia lan kaparannuan sia kapatonganan kumua narondongki' Puang Matua. Na iake senga'i tu dadi tatiro diona pangarekenta, takuamo to kumua bai den rencana Puang Matua. Mungkin ada rencana Allah yang lebih mulia. Na Penaa Masallo' untunduina', narondongki'. Amin. Ta massambayang susitu nadarangki' Puang Yesu, kumua, O Ambe'ki do suruga, kipalaku anna pakala'bi' tu sangammi, anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi do suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasala lako kaleki. Sia da' mielorangkan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandangkan deata buletuk. Belanna kamu tu nampi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Ta bendan. Ta pantan nakui lan penaanta sia ussa'bu io randan dipodukuta, tu 12 kada kapatonganan. Kupatongan tu Puang Matua Ambe' Makuasa, Puang padadi langi' na lino. Sia tu Yesu Kristus, Ana' tungga'na tu Puangta. Tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambuki sia nadadianni Maria anak dara. Tu mangka umparasai pa'di' kapua, pa'parentana Pontius Pilatus, dia'ta, mate nadipeliang, tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mai mintu'na to mate. Kendek langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua, Ambe' Makuasa. Na diomi nala sae, umpolei salunna la to tuo la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangulele, kasipulunganna to masallo', kadipa'deianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. Na lambi' attunna la ussorongki' pemala' lako Puang. Apa napakilalaki' kadanna Puang Matua. Lan mai Pa'pudian 26 angka 6 sae lako 7. Kubasei tu limangku tanda tasikku masero pindan. Kumane ullingi inan pemalarammi. O Puang, angku pa'perangianan pa'pudi-pudian, sia unnuleleanan mintu' penggauran kalle-kalleammi. Katuoan malambu'. Bapak Ibu, ada natura dari anggota jemaat kelompok pelayanan 1 sampai 7 yang akan kita uangkan untuk pembangunan gedung pelayanan jemaat Rantepao. Dimohon partisipasi Bapak Ibu sekalian. Ta lelangi. 20 sa'bu pissan. Sayur terong, satu kantong plastik. Minta tolong. Ya, silakan Bapak Ibu. Demi lancarnya pembangunan gedung Jemaat Rantepao, 20 sa'bu pissan, 100 satu kali, 100 dua kali, tiga kali. Yang kedua, pisang sama ya, bersama keranjangnya. Alpukat. Silakan Bapak Ibu taruh harga. 50 satu kali. 50 satu kali. 100 satu kali. 200 satu kali. Dua kali. Tiga kali. Ya, masih ada satu yang 100 tadi. 100 satu kali. Silakan Bapak Ibu, kita menikmati buah segar sekaligus dengan keranjangnya. Iya, 100 dua kali. Minta tolong angkat tangan yang lelang tadi 100. Ya. Tiga kali di belakang. Paling belakang. Iya, masih ada kopi Toraja. Silakan Bapak Ibu. Kopi Toraja, ya dinikmati bersama dengan kue. Silakan Bapak Ibu. Kopi 50 satu kali. 50.000 satu kali. Adakah yang suka minum kopi? Silakan bapak-bapak atau ibu-ibu. Orang Toraja dominan minum kopi. Iya, 50.000 satu kali. Dua kali. 100. Dua kali. Tiga kali. Iya, masih ada kopi satu. Di atas cowok, itu cowok di belakang. Itu cowok di atas. Oh, tasnya ya, sorry. Iya, masih ada. Silakan Bapak Ibu, kopi Toraja. 50.000 satu kali. 100 satu kali. 100 dua kali, tiga kali. Ya, terima kasih Bapak Ibu atas persembahan kita sekalian. Tuhan memberkati demi untuk pembangunan gedung pelayanan Jemaat Rantepao. Ta massambayang. O Puang, perangi tu pangandoki, kikamali' duka, o Puang, kumua nia tu kadammi la mennua ka'lang katuoangki, angki tuo situru' pa'poraiammi, angki mendadi sa'bimmi, ba'tu mendadi arrang sia-sianna lino. Kamu duka Puang Matua, nada'ikanni pasiolananni tu kadammi, lalu mintu'na tengka ke'de'ki sara' sia sempengkarangangki. Belanna ianna tiroi mata kapatonganangki tu kama'diorenammi, manassa kikua ma'kada kumua inang tae' milamba'kanni. Moi angki nolai ma'rupa-rupa a'ganna te lino, moi anna membuntu mellombok inde katuoan, moi anna buda parri' kiolai, belanna inang mirendengkanni lako kameloan, misolangkanni lako kiporongko'na. Kipassambayang duka Puang Matua tu anggota jemaat tu lan kamarammunan batang dikale, Ibu Penatua Juniati Bandaso, Bapak Ade Oni Alolinggi, Ibu Marta Lobo, tu Ne' Pedi, Bapak Jimmy Tirayo, Bapak Hosea Sampe Karaeng, Bapak Eliezer, suami dari Dekan Junita Langi, Saudara Firdaus, anak dari Bapak Gama, Ibu Esron Sumbung, Ibu Yakolina Palamba, Bapak Anwar Sanusi, orang tua dari Dekan Harni dan Penatua Fiet, Bapak Penatua Daniel M. Talantan, nambai denpa to tu tang kilambi'na kisa'bu' simisa-misa. La miben kamatotoran, o Puang Matua, lan katuoanna. La mipalantuk rannu kapatongananna, kumua anna mintu' pa'kamaya lako kalena, mintu' pandarana lako kalena, la kebattuanan, la umbenni kamatotoran, ba'tu pasoro ambunni to mintu'na rammun dikale. Ten dukamoto kipassambayangan tu orang lansia, tu tang pa'belamo, la irondong Puang Matua, na matoto' lan rannu kapatongananna, kumua na kamu nasedanni rannu angga tuana. Kamu duka la urrondongi tu jona siulu'ki anakki, tu ma'ulang taun minggu iate. Na katongananni, na katottongi kumua, belanna kamu Puang Matua kituo do te kulinan padang, belanna panganta'mi Puang Matua kituo, la'bi raka kitandai tu jona pa'kamasemi, pa'kaboro'mi, unnolai keluarga, sia unnolai padangki ma'rupa tau, kisanda tongannikomi. O Puang, pasundunni kaparannuananna ten allo, lan te allo kadadianna, sia la naben duka kamatotoran untingoi te kulla' kitingoi lako. Kipassambayang duka tu jona anggota jemaat, lan katuoanna, lan keluargana, lan pengkaranganna, usahanna, iaraka iatu malenan daka' inan pengkarangan, nanii natuo. La mirondong, o Puang Matua, la miben kapaissanan, la miben kakinaan, anna manarang tuon kalena, sia natandai kumua kamu tu patiroanni lalan, kumua mibungka'i dio ba'ba masokanmi Puang Matua. Na la natiro duka ia to mengkaolami tu jona mamasemi. Kipassambayangan tu jona anak-anakki, tu marassan lan passikolanna, iaraka tu bitti'napa napolobo' kamasokanammi, pa'pangngada', la dengga'ina, la urrendenni lako lalanmi, sia ia duka tu soean kalena lako padanna ma'rupa tau lan pergaulan, kumua anna paissan sia kinaa te mai anakki, umba nakua mbaenan kalena katuoanna, naposendei keluargana, naporannu duka padanna ma'rupa tau, sia napakala'bi' tu sangammi. Kipassambayang duka Puang Matua tu jona pengkarangan sitetena te pembangunan gedung pelayanan tu marassanmo dijama. Bainna tang lambi' tangnga'ki Puang Matua, apa natiro mata kapatonganangki. Kumua ianna kamu untundui te kombongammi, ianna kamu Puang Matua rondongkanni sola nasang. Den pissan na la sombo lan te kombongammi kumua mintu'na to, belanna kamu, o Puang Matua. Kamu kalena la umpasundunni te mai pengkaranganna kombongammi, minii patiroangkanni kumua kuasakomi. Sia tang dilambi' disuka' tu jona tanan penaammi, napomelona kombongammi, sia la kiporongko' sola nasang. Kinii pakala'bi'komi, kinii tuntun sukaran alukmi. La mipassakke duka te mai to mengkarangi lako, kumua tae' namatumba-tumba, la tontong malaga'-laga', sia parannu ungkarangi tu pengkarangan. Ia duka te mai to unsorong pa'tangngaranna, pa'inaanna, tenagana, iarakanna ma'rupa doi', la mipapakkanni lako kalena, kumua tae' duka isorena la tarima tu jona pomelona lan katuoanna. Kipassambayang duka Puang Matua tu pelayanan lan te kombongammi lan te minggu iate. La mikarimmanni tu pendeta sia penatua diaken sia pengurus-pengurus OG sia mintu'na to melayani, kumua naposende diona pengkarangan lan te kombongammi, sia napoparannu belanna natandai kumua kamu kalena Puang Matua umbenni lalan sia untundui. Kipassambayangan duka tu diona kombongammi lan te Gereja Toraja, kumua natontong tu nannang napobate-bate buda tau, la naporongko' mintu' to rampo lako Puang Yesu, sia la naporongko' mintu' to tuo umpatongan Puang Yesu pela'bak. To ma'parentaki, la miben kapaissanan, kamanarangan, sia kakinaan umpana'ta'i diona pemerintahan dao te tondokki, lako duka te mai TNI Polri, kumua na matoto', sa'bara', sia kinaa, ussoyanganni diona pengkarangan mabanda', la napomanaman buda tau, sia la kiposende sola nasang, ullopianni te katuoan, belanna manamangkanni sia toyang mintu'na sanda kadake, sia apa mara umbala'-bala' diona katuoangki. O Puang, anta'kanni lan allo iate, sia lan te kulla' kitingo lako. Mitarimai te pangandoki passambayangki lan Puang Yesu pela'bak, kimassambayang mati kalemi. Amin. Ta bendan sola nasang. Tangga pa'pudian Tang Pada Mamali'ku. Tang pada mamali'ku, untayangkomi Puang, na umba la kukua, pasakka penaangku, pasaemi, o Puang, tu a'ra' melomi, seroi penaangku, kapuaran lungku. Malemokomi, mangkamiki' napililangsa Puang Matua, ussoyananni tu kada maserona. Sadiamokan male unsoyanan kadanNa Puang Matua. Popennoloi tu katuoammi lako Puang, mitarimai tu passakkena. Na Puangmora umpassakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puangmora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. O Puang, patodoranna'. O Puang, patodoranna', Kamu mangka ungkombong lino, kami duka pa'padadiammi, anna Ma'dokkomokomi dan ma'kurre sumanga' lako Puang Matua. Salama' allo Minggu lako kita mintu' sola nasang, Puang umpassakkeki'. O Puang, patodoranna, Kamu mangka ungkombong lino, kami duka papada diammi.